Зударий охьатаӀийна бара шаьш. Зударий шайга вистхила йиш йолуш бацара, шайца къовсабала йиш йолуш бацара, шайна дуьхьал йиш йолуш бацара. Уьш жёсткий бу. ТӀаккха шаьш Мединате хӀиджрат дина дӀадаханчу хенахь, цу бухахь болуш болу уьш шайн зударшна хьалха кӀеда бара боху. Цигахь болуш болу къонахой, ансараш. Уьш кӀеда бара, церан зударий а, церан майроша жимма цхьадолу къовса а бахьара боху. Цаьрга иштта ма дац, суна иштта хета иза ала йиш йолуш, вистхила йиш йолуш хилла уьш. ТӀаккха ша цигахь а волуш, тӀаккха шена цхьа жимма хан яьлча, тӀаккха хьуна хӀусамнана цигахь болуш болу зударшца, ансари зударшца, ахь гергарло ма хилира терра, цаьрга амал хьа ма оьций, ахь боху болчаьрга амал хьа ма оьций. ТӀаккха йо, шен цкъа Мадина, Маккахь шен Ӏумарна дуьхьал аз а бен цуьнца къовсаелла а йоцуш йолу, оцу Ӏумаран хӀусамнана цхьана хӀуманна тӀехь Ӏумарца къовсаелира. Иштта дай, вуьшта даций аьлла, къовсаелира боху. И къовсаелча хӀинца Ӏумар эцу хӀуманна тӀехь марзвелла ма вац. Ӏумар оьгӀазвахара боху: «Вай, соьца къуьйсуш ю хьо? ХӀинца ас аьлларг шен метта ца дуьтуш ю хьо? Соьца къуьйсуш ю хьо хӀинца?» аьлла, Ӏумар оьгӀазвахара боху. ТӀаккха цуьнан хӀусамнанас элира боху: «Вай, хьо ма сецвелий», аьлла. И Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀусамнана вай амма Делан Элчанега, цуьнца цхьадолу хӀуманга Ӏаш, цуьнга вистхила, дуьхьал вистхила ма баьхьа. ХӀокху ансаршийн хӀусамнана вай, уьзуш шайн хӀусамдайшца цхьацца хӀумангахь къовса а ма ло, къовсало бохург ду, уьш шайна хетарг алар тӀехь. Хьо ма чӀогӀа сецволу, хьо ма тамашийна ву аьлла, элира боху Ӏумарига цуьнан хӀусамнанас. ТӀаккха ша оьгӀазвахана Хьафсат йолчу вахара. Хьафсат мел ю? Ӏумаран йоӀ ю, пайхамаран хӀусамнана ю. Ӏумар пайхамаран тунда ву. Эда? Хьафсата бусалбачу нехан нана ю, Ӏумаран йоӀ ю. ТӀаккха и йолчу вахана, и бакъ дац хьажа вахара иза, ванах, Делан Элчанца къовса а луш, лелаш ю те хӀара шен йоӀ? А шен йоӀ елахь а, пайхамарна гӀо гойтур йолуш вацара. ХӀара а вац, догӀу дехьа дира, Абу Бакар вацара. ТӀаккха ваха а вахана Хьафсате элира боху: «Делан Элчанца, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, къовсам хуьлу шу. Ахь пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мага ма гойту шуна, ла догӀу шуьга цо». ТӀаккха иштта ма хезна шена, иштта боху бара, шаьш шена юккъехь цо и элира, ансаршийн зударий а иштта, шайн майрошца цхьацца хӀумангахь шайна хетарг олуш уьзуш хуьлу, тӀаккха дуьхьал вист хуьлу олу уьш. И бакъ дуй аьлча, Хьафсата элира боху: «Дера ду-кх, шаьш ша наггахь Элчанца къовсало, шаьш шайна хетарг олу шаьш. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дов ца до шайна. Шайга ла догӀий, тӀаккха тарлуш дерг тардолуьйту цо», тӀаккха олий, иштта элира боху. Наггахь шаьш оьгӀаздоьдий ма, тӀаккха Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан улле ца доьдуш Ӏаш шаьш аьлла. АллахӀ, бохуш, Ӏумар тхьуна корта лесташ чуьра ара иккхира боху. Цара дечу хӀуманна дукха реза воцуш. Ӏумар ша кхин чӀогӀа характер йолуш хила ма вай иза, тӀаккха цунна гуттара а, и цуьнан хӀума марзо жима хала хилла цунна. Оцу хьадисангахь а вайн хӀун гуш долу хьуна аьлчи, эца зудчунна дукха и давление яр дуй, цуьнан ницкъ бар цуьнан, иза дика дац, иза бусалба динехь дика дац иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гойшана, пайхамар воллушехь шен хӀусамнаношца, царна цхьа давление йина, царна цхьа тӀех грубый хилла, царна цхьа хала амал йолуш хилла, цхьа а хӀума гуш долий вай? КӀеда хилар гуш долу пайхамаре. Пайхамар воллушехь, цуьнан хӀусамнанос цуьнга цхьаъ ала йиш йолуш хилла-кх. Пайхамар, саллаллаху, дуккха а хӀума бусалба динехь ца мегаш хила долуш долу хӀума ца хилчхьана, царна магош хилла-кх. Иза вай тӀаьхьа хӀинца цхьацца хӀумаш дийцинчохь кхин цхьацца хӀума билгалдер ду вайна. Иштта эцу хьадисангахь вайн хӀун пайда бу хьуна аьлчи, церан цхьайолу недостаткаш ду-кх церах. ТӀаккха догӀу бусалба динехь хьарам динний, неӀалт кхайкхийний, Дела оьгӀазван кхайкхийна долуш долу белхаш уьш дуьйцуш дац вай, амма кхидолуш долчу хӀуманашкахь церан цхьа жимма йолуш йолу цхьа минуса иза тергал ца яра. Эцу кӀеззиг долуш долчу хӀуманна, тӀаккха, гечдеш хилар. цаьргара иза тардолуьйтуш хилар, иза а гучудолу вайна цигахь. Мел хан йисира вайн, ма кхайкхинца, 7 минот ма йисина вайн. Иштта вайн Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хӀусамнанош дика хиларх дара хьуна, царна кертахь деш гӀуллакх хӀума елахь, я хьалаайба езаш хӀума елахь, я чу ян езаш хӀума елахь, я чуьра араяккха езаш хӀума елахь, я хи айба дезаш цхьа ведар далахь, хӀуъа далахь, царна сиха хьалаоьккхий гӀуллакх деш хилар. Зударий даьӀахк бу, тӀаккха стагехь ницкъ бу, тӀаккха цундела царна гӀо дар. Иза хаза гӀиллакх вайн Элчано хьагайтина ду хьуна. Ӏайшас, Дела реза хуьлда цунна, цо боху, цуьнга хаьттина хиллера, Делан Элча шен чохь, шен хӀусамнаношца висинчу хенахь чохь муха вара иза, аьлла хаьттина хиллера цуьнга баха. Асвад бохуш волчу цхьана гӀонах чу хаьттина хиллера. И хаа валла тӀаккха шен хӀусамнаношца кӀеда вуй иза чохь, муха ву иза, амалца муха ву иза. Цо тӀаккха Ӏайшас боху тӀаккха. Иза вара хьуна баха чохь шайца висинчу хенахь,